Horas madihita saluhuna akadamang dainang akadongan na nahulungan di bagasan warni Tuhan ta Jesus Kristus au Pastor Markus Manurung OFM Kap totong doro mangibati hita lahu patol hason akapajahaw buku nabadia di pesta ripe na daulat tahun C pajahaw perjolo sian sudah perjolo Samuel Biddu Sada ayat 21-22 ayat 24-1-20 pajahaw paduahon surat parjolo Apostel Yohanes Biddu Tulu ayat 1-2 ayat 21-24 barita nauli sian Lukas Biddu 2 ayat 41-1-52 ahado ipolana pajahaw parjolo siap buku Samuel patuduhon songo dia hauduhon ni si Elkana doho si Hana naung hol hian gabe mardengga daging dunggok umurna jala manubuhon si Samuel alani hauduhon ni rumah tangga ni si Elkana doho si Hana gabe dipelehon nazida do si Samuel tu debata masada soso tuaka rumah tangga asa totong uduk tu debata rumah tangga na uduk tu debata ikut totong mengajari anak kona asa tong musai uduk tu debata dakolan uduk tu na tua anak pajahaw paduahon mangodeson hita akana porsea nunga gabe anak ni debata tumbal gado guar ni debata tata dari debata ala anak ni debata do hita jala mertua mahita ala nunga gabe anak ni debata ala ni ini songo sahala anak ni debata ikut totong do hita marukil mamuhuli habadiota nang matotong uduk tu debata tona ni debata ima anggia matotong hita akana porsea tu Jesus jala totong maka holongi akadongan na asing barita nauli nasian Lukas patotakon hauduhon ni ripe nasian Nazaret Joseph Maria doho Jesus didok maripe na totong mangarakut persaurat doho debata totong do diulahon nasida aha nasna kapan ni debata dihaulongi jala dihaporsial nasida do debata sada natung masayarga si tutu di parnguluan ni ripe nasian Nazareton ima saya totong di bahen nasida Jesus nagabe pamusatan ni nguluna hauduhon ni si Joseph doho si Maria ala ni debata do namanosoi nasida diurupi nasida debata lahu manubuhon dalan haluaon tusude jolma jaladang holat tading ditiki tubuh Yesus alai pangurupion doh hauduhon ni ripe nasian Nazaret totong do tarida tarlubo bitiki na dibuan nasida Yesus tu bagas joro ni debata tung masai tanggo jala gomos do persauran ni ripe nasian Nazaret doh debata tarida doi dihauduhon hasatiaon ripe nasian Nazaret madalaton partangyangan na holong doho pangalianon diri ido natarida di ngoluni ripe nasian Nazaret ditiki bagas coro na di Jerusalem dang adong nasida na marsipat dohan hasalan ditiki dang tarida Jesus alai sabar do nasida madiori Jesus saha tuluari baru pe jupang ibana ripe Nazaret totong marmudu-mudu Jesus anak ni debata na pinasahat na tu nasida mono tumpe ditiki marumur 12 tahun Jesus nunga tarida hapis taranda ala ni pangaramotion ni ripe nasian Nazaret doi songoni marhite panggom-gomion ni nasida
lam leleng lam balga Jesus jala lam diholongi debata jala lam diholongi salhu jolma gabeti ruwa do ripe nasian Nasareti tu sude aka namar haporsiaon jolma aka na porsia tu pangurupion ni debata jala namangalehon inganan tu debata nang tu Jesus gabe martubur jala mangerbang haulionna gabe siturua do ripe nasian Nasaret tu saluhut akan rumah tangga di ha Kristenon ha porseaon hauduhon pangalehonon diri pakobasion jalana ngolu nasai totong marsihoho tu debata imana masa diripe nasian Nasaret marhite-hite akan namemet ujungna gabi bolon jala marsangat ima rumah tangga nasian Nasaret ulauta songosada ripe halak Kristen ima uduk jala patanggohon para lealeota doh debata doh Tuhan Yesus tabai ma Tuhan ni gabe pamusatan ni ngolutta pahehehon holong narade mengurupi di bagasan ripet tagano jala pasidik ko bako nasai manigati hasalan yak kadongan marukil patuluhon tanggung jawab di bagasan nama ngajari akada danak ima ulaun natung masayar gasi tutu sayang dia ma hita lamar gogo mangihuton ngoluni ripe nasian Nasaret jala totong patuluhon hauduhota tu dewata doho holongta maradopo Jesus Tuhan ma nama masu-masu amin.